Ay, Dios mío, gente. Hoy me desperté con no tantas ganas de gritar. Pero de igual forma lo haré. Imitando emotes del Clash Royale día 4. Ay, Dios mío. Uy, Mega Nike. Ya lo tengo el cato. Bro. ¿Qué ha tocado, Uy, esto lo tengo bien cerquita para mejorarlo. Uy, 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 uy. Bueno, no hace muchos sonidos que yo sepa. ¿Tú quieres que yo haga ese sonido? A ver, pues bueno. Eso ni siquiera tiene sonido. Brother, pero ¿por qué? ¡Tuc, tuc, tuc, tuc! Ahí están. Bestia. ¡Teque, teque, te! Ahí está. Vuelvan mañana para más de imitando sonidos de motes de Clash Royale. Y recuerden ser unos megalover.